Wel, Salm 95, fel galwad I addoli nawr te, ar 6 adnod cynta. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd I graig ein iachawdwriaeth. Down yw presenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr, goriwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddeiar, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr ac ef ei gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychder. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn. Plygwn ar ein gliniau, cer bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Wel, gawn ni troi at yr emyn cynta, nid I ganu, wrth gwrs. Newn ni siarad, fel chi wedi bod yn siarad, jyst siarad yr emyn gyda'n gilydd. Felly, sanctaidd, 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 ddiw holl a lluog, gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawl I ti. Na, jyst cyflwyno fewn I na, sori. Cyflwyno fewn I. Sori, na ni. Sanctaidd. Sanctaidd, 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 ddiw holl a lluog, gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawl I ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Sanctaidd, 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 nef waredigion, fwriant ei coronau yn wylaidd wrth dy droed. Plygu mae seraffiaid mewn addoliad ffyddlon, o flaen ei crewr sydd yr un erioed. Sanctaidd, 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 cwmwl ath gylchyna, gweled dy ogoniant, ni all aniannol un. Unig sanctaidd ydwyt, dwyfol byr Jehofa, perffaith mewn gallu, cariad wyt dy hun. Sanctaidd, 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 ddiw holl a lluog, datgan nef a deiar, ei mawl I thenw di. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Wel, y darlleniad y bore yma yw Salm 46. Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth I ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly, nid ofnwn i'r ddeiar symud, ac i'r mynyddoedd ddisgyn I ganol y môr. I'r dyfroedd rio a thyrfysgu, ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei hymchwedd. Y mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Y mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir hi. Cynorthwya Duw hi ar doriad dydd. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r teyrnasoedd yn gwegian, pan gwyd ef ei lais, todda'r ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair I ni. Dewch I weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ddifrod ar y ddeiar. Gwna I ryfeloedd beidio trwy'r holl ddeiar, dryllia'r bwa, terwywffon, a llosgu'r darian a thân. Ymlonyddwch a deallwch mae my fi sydd ddiw. Yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair I ni. Diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni weddio.
I ni'n diolch o arglwydd yn fawr I ti am gael dod gyda fron mewn gweddi, am gael bod yn yr oedfa eto gyda'n gilydd y bore yma wedi ymgynnull fel dy bobl yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Cyn ni'n diolch yn ei enw ef ac yn ei heiddiant ef ac yn ei gyfiawnder ef ein bod ni'n cael dod nawr at orsedd yn ef mewn gweddi. Ac o arglwydd I ni'n dod I addoli dy enw di, I blygu Gaerdyfron, I ymgrymu o arglwydd a chydnabod mai ti sydd ddew. Ac o arglwydd I ni'n diolch bod ni wedi cael ein hannog I wneud hynny yn y salm 96 I ddechrau, I blygu Gaerdyfron di arglwydd a chydnabod ein crewr, ein cynhaliwr a'n gwaredwr. Ac o arglwydd I ni yn falch o wneud hynny ac mae'n hyfrydwch mawr I ni ac yn fraint bod ni'n gallu dweud mai ti yw ein Duw ni. Bod ti'n ddew I ni o arglwydd. Fel oedd ti'n ddew Jacob, wyt ti'n ddew I ni. Ac mae hynny'n dweud wrthon ni bod ti'n ddew i'r anheilwng o ran natur, fel oedd Jacob. Ond trwy dy ras, mi nes ti fod yn ddew iddo fe, ei alw fe, fel Abraham ac fel Isaac ac fel pob un o dy blant. Ti wedi ei galw nhw. Ac o arglwydd I ni'n diolch bod hyn yn digwydd trwy dy ras di o arglwydd, nid yn bod ni'n heiddi hynny, ond trwy dy ras. Ac o arglwydd bod ti wedi trefnu ffordd y gallai ti alw rhai anheilw yn efengil dy fab Iesu Grist. Ac o arglwydd I ni'n diolch yn fawr y bore yma am yr efengil. O arglwydd dyma ein gobaith mawr, dyma'r hyn sydd yn lloni yn calonnau ni ac yn llenwi ein bywydau ni, yw efengil Iesu Grist. Bod Duw wedi ymddangos yn y cnawd, bod Duw wedi dod i'n byd ni, ac wedi dod I fod yn waredwr, yn geidwad, yn brynwr I bechaduriaid. Ei fod wedi talu pris ein pechod, wedi rhoi ei einioes, ei fywyd drosom ni ar y groes, wedi atgyfodi, wedi talu'n llawn, pris ein dyled, wedi atgyfodi, wedi esgyn i'r nef, I baratoi lle I ni, ac wedi anfon ei ysbryd glân. A dyma sut wyt ti'n galw bobl. Dyma sut wyt ti'n gallu gafel mewn pobl nawr. Pobl anheilwng, pobl sydd wedi crwydro, pobl sydd wedi mynd ar goll ac ar ddisperod, pobl sydd wedi troi cefen o ran natur nawr, pobl sydd yn ddall ac yn fyddar, ac pobl sydd yn farw yn eu camweddau a'i pechodau. Eto, wyt ti'n ei galw nhw nawr. Y rhai mae'r arglwydd Iesu wedi clirio'r ffordd I ti afael ynddyn nhw. O arglwydd I ni diolch ac yn rhyfeddu o arglwydd bore yma bod ni yn eu plith nhw. Achos I ni'n bechaduriaid o ran natur pob un ohono ni. I ni'n wrthryfelwyr o arglwydd yn rebels llwyr. Ac eto wyt ti wedi'n galw ni. Trwy dy ras, trwy heiddiant Iesu Grist. Ti wedi'n galw ni at yr arglwydd Iesu. Ti wedi'n galw ni nôl ata ti. I ddod yn feibion ac yn ferched I ddew. I ddod yn blant y deyrnas ac yn blant y nef. Nes bod ti gyda ni. Nes bod ti yn ein plith ni. Nes bod ti yn ein bywyd ni. Nes bod ti yn trigo ynom ni trwy dy ysbryd glân. A dy fod ti gyda ni. O, diolch arglwydd. Ac ni'n diolch am y salm arall wedi'n salm 46 sydd yn mynegu beth yw effaith hyn arnom ni. Sydd yn golygu bod ni'n gallu ymdawelu, bod ni ddim yn ofni yr amgylchiadau o'n cwmpas ni. Felly ni'n cyflwyno'n gilydd I ti yn awr o arglwydd a'r amgylchiadau ni'n ei wynebu ar hyn o bryd. Rhai sydd yma yn bresennol o arglwydd, rhai yn wynebu ar gyfnodau newydd yn ei bywyd ac newidiadau, ni'n cyflwyno nhw I ti arglwydd. Rhai wrth gwrs yn methu bod gyda ni o achos bod nhw'n yr ysbyty neu mewn cartref neu gartre ac oherwydd salwch, oherwydd y feirws falle hefyd a'r ofnau sydd yn dod gyda hwnnw. Gwarglwydd I ni'n gweddio dros bob un ohono ni a byddwn ni'n profi dy dangnefedd di sydd i'w chlaw pob deall yn y dyddiau hyn. Bydd ein ffocws ni arglwydd arna ti, ar ein Duw, ar ein tad nefol, ar yr arglwydd Iesu Grist,
arglwydd y lluoedd a brenin y gogoniant. Gwarglwydd i ni'n gweddio dros frodyr a chwiorydd yn y byd sydd yn wynebu amgylchiadau anodd, mwy anodd na ni o lawer oherwydd y feirws ac oherwydd erledigaeth. I ni'n meddwl am y sefyllfa yn Ethiopia nawr o arglwydd wedi clywed yn ddiweddar yr ymosodiadau ffyrnig ac erchyll yna yn ddiweddar ym mis Mehefin. I ni'n cyflwyno ein brodyr a chwiorydd fyna i ti arglwydd ac yn gweddio byddan nhw'n profi yr un tangnefedd yng nghanol y cythrwfwl mawr yna arglwydd bendithia nhw a cynnal nhw. Ac arglwydd trwy bob amgylchiad, bob sefyllfa, i ni'n gweddio eto deled dy deyrnas a gwneled dy wellus. Helpa ni o arglwydd i parhau i fod yn dystion i ti yn y sefyllfa. Helpa ni gyflwyno'r efengil o arglwydd ac i ni'n gweddio eto dros ein cymdogion, pobl ein tref, pobl ein gwlad ni arglwydd. Gofyn i ti eto i alw pobl. Ti yw'r Duw sydd yn galw yr anheilwng. Galw eto arglwydd lawer i mewn i'th deyrnas ti trwy dy ras ac gogoniant i'th ras ti ac gogoniant i Iesu Grist, ein ceidwad bendigedig. Arglwydd felly derbyn ni nawr, cadw ni arglwydd, maddau ni ac arwain ni mhellach yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Right, nawr te. Pwy sy'n... chi'ch dau deulu fyna. Good. What have you been doing during the summer? Anything? Yes? Camping. Fantastic. In a tent. Great. Anything else? I know you've been swimming. Picking blackberries. Well done, Hugh. Tradition. Well, one of the best things I did, I don't know about you, was make a den. Made a den during the summer on our holidays. Great. It was a low-hanging tree coming down, and we had a den inside. We had carpets. We had a cupboard, which was an old tree trunk. We had, it's great, Haribos. Everything we needed was there in the den. Well, I've got a picture now. Let's have a look. There's a young lad in a tunnel. In a tunnel. And this is a very special tunnel. It's a very old tunnel. It's about 2,700 years old, this tunnel. And you can still walk through it today. And it's in Jerusalem. It's in Jerusalem. And it's called either, there's two names, the Siloam Tunnel or Hezekiah's Tunnel. Because Hezekiah was the king that, well, he didn't build it, he channeled it, he cut it out underground. And I can't remember where I'm going next. Let's have a look what the next slide. There we are. That's the inscription, which is 2,700 years old in Hebrew, to say that Hezekiah channeled this tunnel for the people of Jerusalem. That's very important, that inscription, because it confirms what the Bible tells us. The Bible doesn't need confirming, but it confirms what the Bible says. That the history of Hezekiah, the history of the Bible, is true, of course. And there we are. And the next one. There's a map now then of the city. Okay? And the tunnel starts up here and works all the way down there. And they needed the tunnel because there's no river in Jerusalem. There's no river that runs through Jerusalem. So this tunnel was brilliant because it made sure there was water for the people of Jerusalem at all times.
especially if somebody would attack and surround the city, because people used to do that. An army would come and surround the city, and then they could still have water inside, and they could live for a long time. They try and starve them out, you see, but they could have water and keep going. Here we have a picture of, there we are, Sennacherib. And the psalm we've got today, 46, many think was written after the siege of Sennacherib. He was the king of Assyria, and he came and he threatened the people, and he was talking against God, that they could never be saved by God from this situation. He was too mighty and he was too strong. He called himself king of Assyria, king of the world. That's what he called himself. And he frightened everybody, but the Lord swept him one side and kept the people. And part of that was the tunnel and the water that was keeping them. And in the psalm, it speaks about that we have water inside as well, the living water of the Holy Spirit, if we believe in the Lord Jesus. Through God's word, we have the Holy Spirit talking to us, and like that river, keeping us going, speaking with us and helping us to be his people in this world. There we are then. Hezekiah's tunnel, or Siloam, the Siloam tunnel. Right, dawn ni at yr emyn nesaf nawr te. Dawn ni nôl at yr adnod wedyn. Ei nerth, emyn gan Martin Luther yw hwn, a mae'n debyg bod pennill cyntaf beth bynnag yn seiliedig ar Psalm 46. The first, you'll have the translation. Right, gyda'n gilydd nawr te. Ei nerth a'n cadarn dŵr yw Duw, ein tarian a'n harfogaeth, o ing a thrallod o bob rhyw, rhydd gyflawn waredigaeth. Ar chelyn dyn a Duw, llawn o gynddaredd yw, ei lyd a'i ddichell gref yw ei arfogaeth ef, digymar yw'r anturiaeth. Ni ellir dim o allu dyn, mewn siomiant blin mae'n diffodd, ond drosom ni mae'r addas un, a Duw ei hun a'i trefnodd. Pwy yw medd calon drist, ein ceidwad Iesu Grist, tywysog lluoedd nef, ac nid oes Duw ond ef, y maes erioed ni chollodd. Wel, mi ddawn ni nôl nawr te at Psalm 46. Ac mae'n psalm adnabyddus i bobl Dduw ar hyd y blynyddoedd ac wedi bod yn ffefryn. Rhai o'r eglwys yma mae wedi bod yn ffefryn iddyn nhw, a does dim rhyfeddod am hynny. Mae'n sôn am fawredd yr arglwydd, ei nerth, ei amddiffyn a'i ffyddlondeb i'w bobl. Ac wrth gwrs, mae hynny'n para heddi. Mae wedi gyfansoddi bron i 2,000 o flynyddoedd yn ôl, ond yr un yw'r arglwydd, ac yr un i ni'n profi ohono fe, ac mae'r un mor berthnasol felly ag erioed. Fel o'n i'n awgrymu nawr te, mae llawer yn tybio, gallwn ni ddim profi hyn 100%, wrth gwrs, mae llawer yn tybio mae ymosodiad Sennacherib, brenin Assyria, brenin y byd, tua 700 cyn Crist. Dyna sydd newydd ddigwydd cyn bod y psalm yn cael ei chyfansoddi. Ac i ni wedi bod, os ych chi'n dilyn y darlleniadau, yn 2 brenhinoedd yn ddiweddar, i ni wedi cael yr hanes yma, hanes Sennacherib a'r brenin Hezekiah.
Ac mae'n dod, wrth gwrs, mae wedi sgubo pawb o'i flaen, pob gelyn Assyria sydd yn gryf nawr, ac mae'n llawn ohono fe ei hunan, ac mae'n dod ac mae'n gwarchau ar Jerusalem, fel o'n i'n gweld yn y darlun yna, ac mae'n bygwth. Mae'n bygwth. Ac mae'n dweud wrth y bobl, pidiwch â meddwl bydd Hesekiah yn dod â chi allan o hyn. Pidiwch â meddwl bydd yr arglwydd yn dod â chi allan o sefyllfa. Sneb yn gallu sefyll o'n flaen ni. Sdim un Duw arall yn y cenhedloedd eraill. Sdim un wedi gallu helpu i bobl i ddod o'n flaen ni, stopio fi. Ac mae'n llawn o'n fe hunan, a mae'n cablu Duw, a mae'n siarad fel yna. Ond mae'n cael ei alw bant. Mae yna fygythiad arall yn rhywle, a mae'n cael ei alw bant, os chi'n cofio. Ond wedyn ni, wrth gwrs, mae'n dod nôl. Ac mae'n yla llythyr i'r brenin. Ac mae'n dweud yr un pethau to, yr un bygythiadau to, ar bapur, mewn llythyr. A chi'n cofio beth mae Hesekiah yn neud, falle? Mae'n mynd mae'n neud dau beth. Mae'n mynd ar llythyr i'r deml, i di Dduw. A mae'n agor y mas ger bron Duw mewn gweddi. Na chi esiampl i ni. Mae'n mynd ar sefyllfa at yr arglwydd. A mae'n mynd â fe ac mae'n gweddio gyda'r llythyr o'i o flaen yr arglwydd. Ac yn ail, mae eisiau gair gan yr arglwydd. Felly mae'n mynd at Eseia, y proffwyd. A mae'n cael gair gan y proffwyd. Ac oherwydd hynny, mae'n cael hyder. Mae'n cael hyder y bydd yr arglwydd yn achub ei bobl o'r sefyllfa yma. A beth sy'n digwydd? Mae angel yr arglwydd yn dod. Dyna chi deitl yn yr Hen Testament. Yn aml, mae'n amlwg mai mab Duw yw e. Angel yr arglwydd yn dod yn y nos, a mae 185 o filoedd o fyddin Assyria yn marw yn y nos. Sneb wedi codi bys. Sneb o Israel wedi codi bys. Sneb wedi wneud dim byd. A maen nhw yn dod yna ac yn gweld bod rhain i gyd wedi marw, a mae'r offer i gyd yna, popeth wedi cael ei adael, a Sennacherib wedi diflannu. Wel, mae'n bosib. Yn bosib iawn, mae dyna'r cefndir i'r salm. Wrth i ni droi at y salm ei hunan, y gair cynta a ffocws y salm yw Duw. Duw, yn yr hen gyfieithiad, Duw sydd noddfa a nerth i ni. A maen nhw wedi gwneud yn fwriadol. Dyna'r drefen yn Hebraeg. A mae'r pwyslais ar y gair cynta yna. Duw sydd noddfa a nerth i ni. Ac na fe, dyna fel mae'n dechrau. A'r gair, wrth gwrs, yn Hebraeg, mae'n enw ac yn air rhyfeddol mewn ffordd, achos Elohim yw'r gair, chi wedi clywed y gair falle, ond beth sy'n rhyfedd yw, mae'n lluosog. Nid unigol, El yw'r unigol, ac Elohim yw'r lluosog. Ond mae wastad yn cael ei ddefnyddio yn yr unigol. Duw sydd noddfa, fe. Ac eto mae'r gair yn lluosog, chi'n gweld? Ac yn y Beibl, mae'r gair yma'n cyfeirio at y gwir Dduw, y Duw mawr, Duw y nef a'r ddaear, y crewr, y cynhaliwr, gwaredwr y dynion. Ac mae'r ffaith bod e'n cyfeirio ato fe, ac mewn brawddeg, mae fel gair unigol, ac eto mae'n lluosog, mae'n cyfleu bod yr un Duw yn fwy nag un, bod yna fwy nag un person. Bod y drindod, wrth gwrs, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ac ni'n gweld hynny yn Genesis pan mae Duw yn gweud gwnawn ddyn ar ein delw. Felly, mae'n dduw mawr, mae'n grewr, mae'n gynhaliwr, mae'n waredwr, a mae'n drindod. Ni wedi canu am y drindod y bore yma. Fe yw ffocws y salm, y Duw mawr, y gwir Dduw.
Hynna mae'r ffocws. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio, achos mae'n bwysig i ni wedyn i gadw'r un ffocws yn ein bywyd ni, wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae'n cael ei alw'n Dduw Jacob. Yn adnod 7 ac 11, mae'n Dduw Jacob. A mae hwnna'n rhyfeddol yn dweud. Mae'n Dduw sydd yn galw pobl yn unigol ac yn ymlygu hunan fel Duw iddyn nhw yn bersonol ac yn unigol. Abram, Isaac, Jacob ac yn y blaen. Ac mae e'n gwneud hynny, bod nhw ddim yn deilw, trwy ras mae'n gwneud hynny, ac mae'n galw nhw, a maen nhw'n pwyso arno fe. Mae bobl yn credu ynddo fe, yn credu ei addewid. Mae'n gwneud addewidion iddyn nhw, a maen nhw'n credu ei addewid. A'r addewid fawr, yr addewid fwyaf yn yr Hen Testament, yw bydde un yn dod, un had arbennig yn dod, i Abram, Isaac a Jacob, bydde'n fendith i'r holl fyd, y Meseia, yr arglwydd Iesu. Ac maen nhw'n credu yn yr addewid yna. Wedyn, mae'n Dduw Jacob felly, mae'n Dduw ei bobl, mae dinas Duw i gael yn y Salm. Sef Jerusalem, wrth gwrs, lle mae bobl Duw yn gallu preswylio a cwrdd â Duw, a dod i addoli a cyfarfod â Duw yn y deml sydd yna erbyn hyn. Ac wrth gwrs, yn y Testament Newydd, i ni'n darllen am y Jerusalem nefol. I ni'n perthyn i eglwys Iesu Grist, y Jerusalem nefol. I ni'n perthyn i ddinas Duw, i deyrnas Duw. Achos i ni'n eiddo'r arglwydd trwy Iesu Grist. A mae hynny'n golygu bod e'n preswylio yna gyda'i bobl. Mae gyda'n sylwch beth mae'n dweud, mae yn eu canol nhw. Mae yn eu chanol hi. A mae hwnna'n bwysig, ddawn ni at hwnna mewn munud. Mae gyda ni nawr, wrth gwrs. Mae'n ein plith ni nawr wrth i ni ymgynnull yn enw'r arglwydd Iesu. Mae gyda ni, ac mae am fod yng nghanol ein bywydau ni. Mae y goruchaf, chi deitl arall sydd yma, y goruchaf. Elion yw hwnna, yr un ar uchel, yr un sydd fwy ac uwch. Na phawb a phopeth, mae'n deitl o fawredd, o fawrhydi, majesty. Y brenin gogoneddus goruchaf, goruwch pawb. Eto mae concern arbennig dros ei bobl, mae'n arglwydd yr holl nef, yr holl leiaf, ond mae concern arbennig ganddo fe am ei bobl, ei ddinas. Mae yng nghanol ei ddinas, mae gyda ei bobl. A mae'n preswylio yna i fendithio. Cynorthwyo, mae'n cynorthwyo ei bobl yn fore. Chi hyfryd, ac mae yn y canol. A mae hwn yn allweddol. I ni wedi gweld hyn ym Mhroffwydoliaeth Secharia hefyd. Mae'r arglwydd am fod yn y canol, chi'n cofio? Yng nghanol ei bobl ac yng nghanol ein bywyd ni. A mae hwnna'n allweddol i ni brofi ei fendithio yna. Nid ar yr ymyl, nid ar yr ymylon, nid rwle fyna, ond yn y canol, yn y canol. Ac os geith e fod yn y canol, mi brofwn ni fendithio yn y salm yma yn sicr yn ei bywydau ni. Wedyn, mae'n arglwydd y lluoedd. Mae'n deitl sydd yn digwydd cannoedd y weithiau yn yr Hen Testament, arglwydd y lluoedd. Nawr te, i ni'n cael arglwydd nawr, Yahweh, Jehova, enw personol Duw yw hwn. Mae'n amlygu'r enw yma i Moses, chi'n cofio, yn y berth yn llosgi. Y dwyf, y Duw tragwyddol, does dim dechrau, does dim diwedd, y dwyf yw e. Ac mae'n bersonol, yn dragwyddol gyda'i bobl. Dyw e ddim yn heneiddio, dyw e ddim yn newid. Y dwyf yw e. Ac mae'n arglwydd y lluoedd. Ac mae hynny'n golygu unrhyw lu gallwn ni feddwl amdano fe. Unrhyw lu, unrhyw fyddin, unrhyw lu yn y nef, lluoedd ysbrydol, unrhyw lu yn y cosmos, lluoedd y ser, mae'n arglwydd rheini, unrhyw lu ar y ddeiar,
unrhyw fyddin, unrhyw bobl gall ymosod, a mae gyda lluoedd Israel hefyd, wrth gwrs, mae'n arglwydd arnyn nhw, mae'n arglwydd arno ni hefyd, ein lluoedd ni. Mae e'n frenin gogoneddus, sydd yn mynd i ddarostwng pob gelyn. Pob gelyn. Ac wrth gwrs, ar ôl i'r arglwydd Iesu atgyfodi, i ni'n darllen bod wedi cael y teitl arglwydd. Arglwydd. Ac mae'n gyfieithu, wrth gwrs, arglwydd Yahweh. Mae'n cael y teitl yma, mae'n arglwydd y lluoedd. Ac mae e'n eistedd ac yn teyrnasu nes bod e'n darostwng pob gelyn o dan ei draed. Pob gelyn o dan ei draed. Felly mae ffocws y salm ar yr arglwydd, ar ein Duw, ac ar yr arglwydd Iesu. I ni'n deall yn glir arglwydd y lluoedd, wrth gwrs. Mae e'n arglwydd y lluoedd. Ac beth yw e? Wel, mae e'n noddfa ac yn nerth. Ac mae darlun hyfryd iawn. Mae'n amddiffyn ac yn nerth i ni ymosod. Os licwch chi, mae pob tîm rygbi neu tîm pêl-drod, maen nhw angen defens da a gallu ymosod. Yr un peth gyda byddin, wrth gwrs. Ond nhw'n gallu, bwysig bod nhw'n gallu amddiffyn eu hunain, ond bod nhw'n gallu ymosod hefyd. A mae e'n noddfa ac yn nerth, y ddau. Yr arglwydd yw ein noddfa, yr arglwydd yw ein nerth ni. Ac chybod, i ni'n darllen enw'r arglwydd, mae e'n dŵr cadarn, medde'r ysgrythur. Mae enw'r arglwydd yn dŵr cadarn, yn strong tower, ac i ni fod i redeg a bod yn ddiogel ynddo fe. Gwai ni, os i ni'n mynd i geisio noddfa, teimlo'n saff yn unrhyw le arall, ond yn yr arglwydd, wrth gwrs. Yn bwysig, fe yw ein noddfa, fe yw ein diogelwch, yn ei law yn ei freichiau wrth bwyso arno fe. Ac wrth gwrs, dyna beth i ni yn gweld gyda Hesekia, fel ddwedes i. Beth mae'n neud pan mae'r bygythiad yn dod? Beth mae'n neud pan mae'r gelyn yn dod? Lle mae'n noddfa fe? Gweddi a gair Duw. Dyna'i noddfa fe. Mae'n troi at mae'n mynd ar llythyr gyda fe ger bron yr arglwydd mewn gweddi. Dyna ei noddfa. Ac dyna ei nerth wrth gwrs i wynebu y gelyn. Duw oedd ei nerth heb iddo fe wneud dim byd a gweud y gwir. Yn y sefyllfa yma, weithiau mae e'n defnyddio ei bobl wrth gwrs. Ond fan hyn, oedd e'n uniongyrchol bod Duw yn wneud y gwaith trwy angel yr arglwydd. A beth i ni'n gweld? Wel, i ni'n gweld nawr yn defnyddio tarian y ffydd. Chi'n cofio yn Effesiaid, chi'n cofio yr arfogaeth i'r Cristion, ac mae'n pwyso ar yr arglwydd. Mae gyda fe darian ffydd. Mae'n cymryd helm yr iachawdwriaeth. Hynny yw, mae'n gwybod bydd Duw yn ei achub. Mae'n pwyso arno fe, a mae'n gwybod sut un yw'r arglwydd, beth mae wedi wneud dros i bobl yn y gorffennol, a mae'n pwyso ac yn cymryd yr helmet yma nawr, i amddiffyn a'i feddwl bydd Duw gyda ni eto, bydd e'n amddiffyn, bydd e'n dod â ni trwy hyn. A mae hwnna'n bwysig iawn. Yn bwysig iawn i ni yn ein bywydau ni, bod ni'n defnyddio tarian ffydd, bod ni'n pwyso ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd o ddydd i ddydd. Mae yna lot o bethau nawr yn yn digwydd, lot o bethau ynglyn â Covid, lot o bethau lle mae newidiadau yn ein bywydau ni, pethau gwahanol, pethau anghyfarwydd yn digwydd, falle bethau sy'n hala ofon ar bobl, sy'n ein ni'n ansicr, i ni golli hyder ac yn y blaen. A lot o bethau eraill, ond mae rheini nawr i ni pwyso ar yr arglwydd. Pwyso ar yr arglwydd. Os ydyn nhw'n bygwth ein tangnefedd ni, os ydyn nhw'n bygwth ac yn neud i ni feddwl, wel, pwy sydd gyda fi, sut dwi'n mynd i ymdopi, sut dwi'n mynd i ddod trwy hyn, mae'n fygythiad arno ni. Ac felly mae eisiau ni bwyso cymddiriad a mynd ar cyfan at yr arglwydd. A cofio beth yw ei iachawdwriaeth beth mae wedi addo i ni. Mae wedi rhoi ei fab i farw drosto ni.
Mae wedi yn galw ni at Iesu Grist. Mae e'n fugail i ni. Mi fydd e'n ein derbyn ni. Mi fydd e'n ein cadw ni. Mi fydd e'n ein hatgyfodi ni yn y dydd olaf. Dyna'n iachawdwriaeth ni. A dyw hwnna ddim yn newid o gwbl yn unrhyw sefyllfa. A mae'n bwysig bod ni'n cofio helmet yr iachawdwriaeth. Ond hefyd, wrth gwrs, mae ymosod, nid dim ond amddiffyn, mae eisiau ymosod hefyd. Ac o'n i'n darllen un esboniad wrthnos yma, mae gwregus y gwirionedd yn dywe. Hynny yw bod ni'n dweud y gwir. Bod ni'n dweud y gwir. Wel, gallai fod yn amddiffyn i ni. Mae'n amddiffyn i ni. Ond gallai fod yn ymosodiad hefyd. Lle ni'n ymosod ar gelwydd, wrth gwrs. Lle ni'n ymosod ar anghyfiawnder. Pan ni yn gwisgo arfwisg cyfiawnder, bod ni'n neud yn iawn, a bod ni eisiau gwneud beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. A mae hwnna'n ymosod ar sefyllfa yn cwmpas ni, lle dyw pobl ddim yn poeni beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, dim ond beth sydd i weld yn iawn yng ngolwg dynion. Ac wedyn mae'r esgidiau parodrwydd i gyhoeddi yr Efengyl, i fynd ar Efengyl. Dyw hwnna ddim yn stopio, dyw hwnna ddim yn newid, i ni'n barod, mae parodrwydd, a mae hwnna'n rhywbeth ymosodol wrth gwrs, i gyhoeddi gair Duw, i rannu gair Duw. Mae hwnna'n digwydd o hyd, ac mae'n rhywbeth i fynd at y gelyn, i gymryd pobl o afael y gelyn. Dim ond yr Efengyl sy'n neud hynny, ddod â nhw o'r tywyllwch i'r goleuni. A cleddyf yr ysbryd yw'r arf mwyaf sydd gyda ni. Gair Duw, gair yr Efengyl, gair yr arglwydd, gair Duw. Mae rhaid ni fod yn gwbl hyderus, wrth gwrs, yn y gair, yn yr Efengyl. Yn ymarferol hyderus, bod ni'n fodlon rannu fe, bod ni'n fodlon ei gyhoeddi fe pob cyfle gawn ni. Ac oherwydd hynny, dyw e ddim yn ofni, neu dyn nhw ddim yn ofni. Felly, nid ofnwn, adnod 2. I'r ddeiar symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr. Mae gyda ni noddfa a mae gyda ni nerth yn yr arglwydd. Yr un i ni wedi rhoi ffocws arno fe ar y dechrau. Mae rhaid bod ein ffocws arno fe yn llwyr, yn llyged ni arno fe. I ni'n ddiogam, mae'r arfogaeth gyda ni yn yr arglwydd, ac i ni'n eiddo'r arglwydd trwy Iesu Grist. Ac wedyn ni'n troi o sŵn mawr, beth bynnag, y stormydd, y ddaeargryn, storm ar y môr, i ni'n troi o'r sŵn mawr i'r ddinas nawr. Mae'r stormydd mawr yn digwydd tu fas fel petai, ond mae'r ddinas yn dawel. Ac y cwbl i chi'n clywed yw bwrlwm dŵr yn rhedeg. Mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw. Preswylfa yr holl alluog. Yr holl alluog Dduw. Y goruchaf. Yr un sydd yn fwy ac yn uwch na phob un arall. A fel o'n i wedi dweud nawr te, doedd dim afon naturiol, doedd dim afon yn rhedeg trwy Jerusalem. Ac oedd angen dŵr, wrth gwrs, angen cyflenwad o ddŵr ar y bobl, yn enwedig os oedd ymosodiad yn dod. Mi nath Hesekia adeiladu, neu torri y twnnel yma. Gallwch chi fynd trwyddo fe heddi os chi'n ymweld â Jerusalem. Gallwch chi gerdded trwy, mae yna ddŵr yna yn ymal, gallwch chi gerdded trwy dwnnel Siloam neu twnnel Hesekia. Oedd yna ddwy ffynhonnell, oedd yna ddwy spring fach i gael, tu fas i Jerusalem. Chi'n gweld, just tu fas. Enw un oedd Gihon ac enw'r llall oedd En-Rogel. Ac beth nath Hesekia oedd codi y twnnel o Gihon, y ffynhonnell yna, spring yna, a dod â dŵr i mewn i ganol y ddinas. Nawr, mae'n ddarlun hyfryd yn dywe, o fywyd Duw yn enaid dyn. Dyma beth i ni'n profi yn yr arglwydd Iesu Grist, yr afon yma sydd yn dod.
y ffrwd o fywyd, y dŵr bywiol sydd yn dod i'n bywyd ni trwy adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Doedd e ddim yna yn naturiol, mwy nag oedd yna afon naturiol yn Jerusalem. Mae'n dod o'r tu fas, a mae wedi dod o'r tu fas i ni, wrth gwrs, oddi wrth ddiw i ni, trwy efengyl Iesu Grist a trwy'r ysbryd glân. A mae'r arglwydd Iesu yn sôn amdano fe. Dwi wedi anghofio roi'r adnod yma, sori. Chi'n gyfarwydd yr adnod, Ioan 7:37. Pwy bynnag sy'n sychedig deied ata fi ac yfed, allan o'r sawl sy'n credu yno fi, fel y dwedodd yr ysgrythur, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Ac mae yna ddau beth hyfryd fyna, mae yna lot o bethau fyna. Mae'n torri syched i ddechrau. Doedd ddim sychder yn Jerusalem, tra bod yr ffynhonnell yn tarddu, a'r dŵr yn redeg, doedd ddim syched i bobl Jerusalem. Hyd yn oed pan oedd Sennacherib neu unrhyw un arall yn gwarchau ac yn atal dŵr rhag dod mewn, oedd ddim ots am hynny, oedd y dŵr yn dod o'r ffynhonnell i mewn. A mae hwnna'n ddarlun hyfryd o fywyd Duw yn ein henaid ni. Dwi ddim yn dod ohono ni yn naturiol, ond mae'n dod gan yr arglwydd. A dyw'r ffynhonnell byth yn sychu, chi'n gweld? Dyw bywyd Duw, dyw gair Duw, dyw i ddaioni fe, dyw i ddarpariaeth ar y gyfer, byth yn sychu, byth yn stopo. Ond bod ni'n troi ato fe, ond bod ni'n tynnu'r dŵr, wrth gwrs. Ac wedyn yr ail beth, yr addewid gan Iesu Grist, allan o'r sawl sy'n credu yno fi, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Nid jyst rhoi digon i ni mae'r arglwydd, ond wrth ein bendithio ni, mae am ein gwneud ni yn fendith i eraill. Yn fendith i'n gilydd, yn fendith i eraill o'n cwmpas ni. Angofiais i ddangos a gweud y gwir, yn y map yna o Jerusalem, oedd y twnnel yn dod lawr i bwll Siloam. Ond wrth ochr pwll Siloam, mae yna bwll arall. Diolch yn fawr. Hwna. A maen nhw'n galw hwnna, felly bod chi'n methu gweld y geiriau, run-off pool. Hynny yw, pan mae gormod o ddŵr i Siloam, mae'n redeg drosodd fel overflow wedyn i'r run-off pool, chi'n gweld? A fel yna mae Duw yn rhoi ei fendithion trwy ei ysbryd glân. Pan ni'n troi ato fe, pan ni'n troi at ei air ac yn pwyso arno fe, mae'n ein llenwi ni a'i fendithion, mae'n ein llenwi ni a'i ras, a'i gariad, a'r gobaith yr efengyl. A ffydd, mae'n ein digoni ni o hyd. Ac nid jyst digon i ni yw e, nid jyst digon, mae yna fwy, chi'n gweld? Ac gadewch i ni weddio, ac awn ni'n llenwi mwy a mwy, fel bod e'n rhedeg drosodd wedyn ni, tuag at eraill hefyd. Ac yn enwedig nawr te, pan mae ymosodiad yn dod, oedd e'n golygu bod yna gyflenwad parhaus. Does dim ots beth sy'n digwydd tu fas, chi'n gweld? Dim ots beth oedd yn digwydd tu fas i'r wal, beth oedd pobl yn dweud, yr ymosodiadau, nerth y gelyn, nerth y fyddin, maint y fyddin, dim ots. Oedd y dŵr yn dal na. Oedd y gynhaliaeth yn dal na, a hwnna'n arwydd bod yr arglwydd gyda nhw. Yn eu canol, yn cynorthwyo, yn fore iawn. Ond yw hwnna'n fendigedig. Ond yw hwnna'n hyfryd. A mae hwnna i ni brofi mewn gwirionedd o ddydd i ddydd i ddydd yn ein bywydau ni. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'n sôn am air yr arglwydd. Mae Duw yn ei chanol. Wedyn, mae'r cenhedloedd yn terfysgu, teyrnasoedd yn gwedion, pan gwyd ef ei lais, toddau'r ddaear. Dim ond iddo fe ddweud un gair na stop ar y cwbl. A dyna ddigwyddodd gyda Hesekia, mi ath e at Eseia y proffwyd, chi'n gweld? I gael gair yr arglwydd. Nid i gael gair Eseia, i gael gair yr arglwydd. A mae'n cael gair gan yr arglwydd. Dwi'n yn gwrs gallu ni droi at yr adnod Eseia 37. Mae yna rwle, diolch yn fawr iawn, sori bwy, dros y lle nawr. Eseia 37, diolch. Eseia 37,
29. Dyma'r gair sydd yn dod. Mae'n cael ei gyhoeddi yn erbyn Sennacherib, chi'n gweld? Mae yn 2 brenhinoedd hefyd, yr un gair yn union, ac yn proffwydoliaeth Eseia. Oherwydd dy fod yn gynfeiriog yn fy erbyn, a bod sŵn dy dracha, dy falchder, dy ymffrost mawr, na beth yw hwnna, yn fy nglustiau, fe osoda fy mach yn dy ffroen, fel gafel mewn anifel, yn dyfa gyda rhaff, a am ffroen yn dy weflau, a thyrru nôl ar hyd y ffordd a ddeithost. Beth bynnag oedd y holl blyster oedd gan Asyria a Sennacherib, beth bynnag oedd wedi wneud y mobman arall, dim ond i ddiw i ddweud y gair. A dyna i ddiwedd i. A dyna i ddiwedd i o ran ymosod ar Jerusalem. Nawr, mae rhaid ni gofio hyn bob amser. Mae rhaid ni gofio beth yw gair yr arglwydd. Fe sydd yn mynd i orchfygu. Fe sydd yn mynd i orchfygu pob gelyn. Bydd pob gelyn yn cael ei sathru dan draed. Ac i ni meddwl am y teyrnasoedd heddiw falle. I meddwl am Gogledd Corea, beth maen nhw'n sefyll amdano. I ni meddwl beth sy'n digwydd nawr yn Ethiopia, os ydych chi wedi bod yn clywed am beth sy'n digwydd fanna i Gristnogion, mae'n erchyll. Beth sy'n digwydd mewn rhannau o Affrica ac India, beth sy'n digwydd yn Syria nawr. A chi'n meddwl, pryd mae hwn yn mynd i ddod i ben? Mae'r cyfan yn llawer arglwydd, a mae gair Duw yn dweud, bydd y cyfan yn dod i ben. Fydd Babylon fawr, holl nerth y byd yn cwmpo, a bydd teyrnas Iesu Grist yn sefyll. Dim ond dros dro mae hyn i gyd. A mae gair yr arglwydd yn addo buddugoliaeth yn Iesu Grist. Achos mae arglwydd y lluoedd gyda ni. Mae Duw Jacob yn gastell i ni. Gallwch chi gael neb gwell. Gallwch chi gael neb tebyg i arglwydd y lluoedd. Gadewch i ni gofio pwy yw e, pan ni'n codi yn y bore, pan ni'n mynd i gysgu yn y nos, pwy sydd gyda fi? Arglwydd y lluoedd. Duw Jacob, mae'n fodlon wneud cyfamod gyda'r anheilwng. A mae'n wneud cyfamod gyda ni mewn cyfamod gyda yn Iesu Grist. Mae Iesu Grist i cyflawni ochr ni'r cyfamod, a ni fywyd glân, a'i aberth ar y groes, a mae Duw yn dweud, dwi'n ddiw i chi nawr yn Iesu Grist. Byddai'n bopeth i chi, a fyddwch chi'n bobl i fi. Ac all dim byd torri'r cyfamod yna. Mae'n ddiw Jacob, yr anheilwng, a mae'n troi Jacob i fod yn Israel, wrth gwrs. A mae'n gweithio arno ni, wrth gwrs, i troi ni, i fod yn debyg i'w fab ei hunan. Dyma'r Duw sy'n dod i berthynas o gariad gyda'i bobl yn yr arglwydd Iesu. Ac felly, ni'n gorffen wedyn ni gyda'r beth sydd ar ôl i'r arglwydd wneud ei waith. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd. A wy'n dychmygu nawr, maen nhw'n mynd lawr i wersyll yr Asyriaid a gweld, maen nhw gyd wedi marw fyna, maen nhw gyd yn gorwedd fyna, mae popeth ar hyd lle. A'r cyfan sydd ar ôl yw llosgi'r cwbl. Na'r arferiad, llosgi'r tariannau, llosgi arfau y gelyn a thân fel arwydd o fuddugoliaeth, wrth gwrs. Ac mae'n rhyfeddol. Cwymp byddin Sennacherib, cwymp y gelyn. Ac dyna i ni'n gweld arwyddion weithiau nawr, a dyna welwn ni yn y pen draw. Cwymp pob gelyn, Satan, y ddraig, yna le wedi baratoi ar ei gyfer sef uffern, tragwyddo. A'r rhai fydd wedi ceithiwo, a cael ei ceithiwo ganddo fe, a dal yn ei afel tan y diwedd. Ond mae yna gwymp, mae yna ddistryw, tragwyddo. A byddwn ni'n gweld hynny, a gweld buddugoliaeth yr arglwydd. Ac felly, yr adnod ola, ymlonyddwch. Be still yn Saesneg, and know that I am God. Ymlonyddwch, peidiwch, yn yr hen gyfieithiad ydy fe, peidiwch. Stop, slow down. Yn hyfryd, slow down, take a minute, calm yourself. Come on now, ymdawelwch.
a gwybyddwch mai my fi sydd yw. Myfyriwch ar pwy ydw i. Cofiwch pwy ydw i. Cofiwch beth ydw i chi. Ymlonyddwch. A mae eisiau amser yn dos bob dydd i ymlonyddu, i gofio. Ac wedyn ni, wrth gwrs, mae yna dangnefedd yn dod. Mae yna obaith bywiol i ni yn yr arglwydd. Does dim angen i ni gynhyrfu, does dim angen panic. Chi'n cofio pan oedd Sennacherib yn bygwth, pan oedd ei weision yn dweud pob math o bethau yn erbyn Duw, beth oedd pobl Jerusalem yn wneud? Dim byd. Dim gair. Oedd wedi gweithio nhw. Chawr dweud nhw. Sym eisiau gweud dim byd. Bydd yr arglwydd gyda ni. Dim gair. Ymlonyddwch a gwybyddwch. Cadwch eich ffocws nid ar y gelyn, nid ar y storm, nid ar yr anhawster, ar yr arglwydd. Arglwydd y lluoedd. Y goruchaf, yr holl a lluog. Wel, ni'n diolch nawr te am y salm fach yma ac fel mae'n canolbwyntio ar yr arglwydd ein Duw ni. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Diolch am y fath galondid i ni ym mhob amgylchiad ac boed i ni brofi beth mae y bobl yn amser y salm wedi profi, a profi mwy ohono fe yn ein Duw ac yn ein harglwydd ni. Amen. Wel, ni droi at yr emyn olaf, os heddwch fel afon. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed, neu dristwch fel ymchwedd y llun. Beth bynnag a ddaw, ti am dysgais i ddweud, diogel wyf gyda thi. Mae Satan yn brwydro a rhwystrau yn dod, ond methant ddarostwm fy nghri. Fod Crist wedi'n cofio gweiled fy ngwedd, a thwalltodd ei waed droso fi. Ymhechod rwy'n lloni wrth feddwl am hyn, fe'i cymrodd ar fryn Calfari. Fe'i hoeliodd i'w groes, a ryddhawodd fy maich, mola ddiw, fenaid i. Ond arglwydd disgwylion amdana ti dy hun. Y nef, nid y bedd fydd i ni. Ar ganiad yr utgorn, cawn weled ein Duw. Hyfryd obaith a nod fenaid i. Arglwydd, ni'n diolch i ti am gael bod gyda'n gilydd yma y bore yma. Ni'n diolch am dair sanctaidd ac am dy bresenoldeb gyda ni. Diolch yn bennaf amdana ti dy hun o arglwydd, fel ein Duw ni, fel y gwir a'r bywiol Dduw, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ond Duw sydd gyda'i bobl, Duw sy'n galw yr anheilwng trwy'r efengil fendigedig. Duw sydd yn ffyddlon, Duw sydd â chonsern dros ei bobl, bob amser. Arglwydd, helpa ni i gadw'n ffocws arna ti. Helpa ni i ymdawelu, i ymlonyddu a gwybod, a sylweddoli, a profi pwy wyt ti, fel wyt ti gyda ni o arglwydd ym mhob sefyllfa. Diolch mai ti sydd ben, diolch mai ti fydd ben, diolch mai teyrnas Dduw a teyrnas Crist y fydd yn ennill y dydd. Ac o arglwydd ar dy ben di nawr y bôr goron. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hosog gyda ni. Hyd nes y daw. Amen.